Hai verok norok nai tung kokborok kothoma YouTube channel phaidi hingka tongte kaisa kothoma salainai je kubui tongnai bini kokno dongso korui hinai seng bura bursi rokni kugo samarok khanao Soito ni dongso korui phaidi hingka o Soito ni dongso korui himani no kaisa rek salai no kaisa kothoma salainani thanglai takte bukso kaisa parao khoroksa sikok bo sudu bini kheto bo korui kuno phuno bini ajinani kuno don poti sampoti kuno phun korui bini hajra thanani buibono kuno bini lama korui tai sudu bini khogoi sanani simino bini lama tai bo khoroksa sikokja tai horok hangka bosudu khogoi sanani abo mangse bini tomong haje bini pesa bini bebosa haing thangka tai salchake horobo khognani thangka tai munini nogo sonosini no khongla thangkano bo khongla thangkano bo mairum khogoina busu susa suina winai phirongna naipro hangkano sonosi bini awas mangkaje sabo bo sikok hanane bo podre porhe kok sai tong handra gundra tai he kok sai tong pro hangkano sikok khana simi tongkha tai aproke bo o sonosi kok sai tongkha tak je khoknai ani bosang phaji phainukjak phaji kuno ta kiridi hanane abage sakangke o sikok bo tongmalia bo soisoino a sonosi no yathya phango thangai khulumui reinai ang no sikok khnai gosiwei marakha tamni bagai himale o sonosi je asage kok kaham saka asage kok ktibi ringkha bono tai o sikok bo bono thangai khulumui rinani nangkha karon tangi hindi o sonosi no puilao nukhangka no bini bukha goli mahing jaka o sikok tai bini khorang rok khana kangke botebo bini bukha noromui thangka tai aboni bagai bo sonosini bisa samani bai boya thego romoi khulumui rinani nangkha tai aproke sonosi be singjaka nung tangai khok nung onyo samung khaimeda onyo samuro nung kuno ringyada nung khogyawi ajimiada khokmani pap nung saimiada podre pot singwani o sikok saka ang kuno phuno ringjajaya ano bui samung nanai korui tai ani tei kuno lama bo korui ani kheto jumi bo korui tai ani babu bo agi sikok tai ani thagro bo sikok sengka sikok jat khogoi sana jat tai angsuru khogoi sana simi rungu hnai bo o sonosi no sanani nangkha tai sonosi saka are nung khogoi sapno nung ani kok kaisana na da hne singka nung ani kok kaisana kangke nung khogoi sapno nini kuno khoti ingla khnai sikok no saka tai sikok sungmani nangka sadi ingka porobu nung tamo sananai ang je nung sawo a kong ang nanai hinai o sikok saka tai sonosi sanan nangka nung jesa kuno khogoi chai tongdi aba ang nono kuno hungla tai nono o kok khase kimisa ang nono sanai nung jesa kuno khogoi chadi buinaro khogoi pun chadi nung sudu kubui kok simi sadi hinai o sonosi o sikok no saka tai o sikok kubui no khulumui akuinai gosi phaikaje ang buinar khogoi sapno ang paji saya kubui no sanai hinai bo apren jimike wansogoi nakha tai salcha hangke raja bikrom bahaino o je bini rajoni porjarong no bokha chanainani bagai bo salchake horo atom sairi kosom sumune bo rajbari ni tep saka nongkhori hainani nangkha tai o raja bikrom bahaino rajmehli nongkhoroi horo berai tonghai puru hangkano o sikok baike malai laikha tai sikok baike malai laikhangkano o raja bikrom bono singkaje nung sabo ni singka tai o sikok saka ang sikok ni saka tai hapini bo o raja bikrom besa chakliya nung kubui ke sadi nung sabo hnai nung aso horo tahne yang phai horo tam khlai hne o raja bikrom singka singkangkano bo kubui saka
ang sikok no ang khogyasa ani te kuno sana lama koroi tai ani besabuti rongno bangsara nangnai tai aboni bagainya ang sobsomoi horo hingkangke khognani nongkhoro tai ang sikok no hini kosika tai aporko raja bikrom bo kubuino bisa saja khawa sikok no hini tai aporko raja bikrom saka je o sikok no phadi hingkangke जों राजमहल कासिया खोगलायनाय ताई राजमहल खोगा हंगके जों कतर माननो जे नांगमानि माननो चिगन मिउन खोगै तांखायनाय हनिनाय ओ सिकनो साका ताई सिकक साका नों पबर दांखा राजमहल बाहे खोगै मानाय राजमहल का विभाग न गार्ड दक डिउटी तंबायनो थुयासे कारिने आरो बाहे खोगै मानाय आबां गसिमिया हनिनाय साका ताई राजा सिकनो साका नायदि ang agi ajaga sipai tongman si darwan tongman se ang ba ajaga ni sikok no nongkhori hojago tai ajaga ni chikon lamarok ang bebang runggo tai lama tai thangka hangke nono buike bo sikok romni manglak tai nono ang lama phunui rohrana hinai sikok no saka tai sikok bo gosinani nangka tai sikok bai kini keno borok rajbari o khognani thanglaiya tai kubi no o raja bikrom bahaino o sikono lama phungui rohna nangka nang yang tike thani tai basko khulogoi naidi jotni kimti aro hira tongano hira tui phaidi tai sung je kuno manai mangkha hangke jono odek na nangnai kenke bising yang na nangnai hinai o raja bikrom o sikono saka tai kubi no o sikok ba habai thangka je rajbari o habai thangmani koto baskoro bonukha taya bobo nanya bo palamaliya tai koto basko ni saka ongke sipon saka sia basko tongo wa abono khulogoi nai nekha abono khulogoi nai nekha kano pasta hira manani nangkha botai pasta hira no solao dai khibika tai bo nongkhona nai prong kano muito mangkha je binia logi tongnai sikok bono samani mangkha hangke odek na nangnai hinai yang bo hijab khani mani jono duita hangke saita sengo gari hira pasta tongo ingke bo bagnani bezwangna klaijagini boy hira kaisano bo basko dai kabui saita hira tui phanyani nangka tamni bogi saita hira tu kangke könui ke bag khoknani hinini bo saita hira khogui tui phikya tai bo rajano duita hira bagir hoka tai bo duita hira nakha saite hirani bisingo tai aprong kana ai thanani nangka ai kangkano kobi punya raja bini singhasana asugui male ulake raja bini mantri rongno bini sodosyogon nongno bebagno ring hor bainai ani rajbari o tini horo sikok hapakya hnai bo saklai rnani nangka tai mantri no dai khaje nung jese kapuno sikono romna nangnai tai ani o rajmehlo tam khokjaka abo nung nani nangnai hininai raja bikrom saka tai raja angka sakang pariano khulogoi najak je kubi no sikok busi imandar tong bo saite hira talong hui sawo ngaba baskong kuikung khulogoi nei nemale hira pasta ni bisingo saita khokjak tai kaisa klang thangjak aprokeno o raja wana jakha je o sikok ba kubi nya asake soito borok sebula pasta hirani bisingo bo saite talang thango te kaisi yakari klang thango nei bo apro wana ma sinjang ja khau sikok no tai aprokeno mantri rongno saklanya nangkha je busuk ani o jagani tamo mani kama kha abo norok urutugui nebedi tai o sikok no jeske puno romna ni bagai norok sesa nadi hninai mantri rongno saklai rabaikya tai mantri kuikuni yang thangai basko khulogoi nei nebe male bebang thik tongbayo ekmatra basko sikon sausimi bo mantri bo saimano je agi paste hira tongmani bisingo kaise hira manikya tai aproko mantri wansoko je paste hira ni bisingo ba tangi saitya ba kema tangai te kaisa ke kemaya hnanya aproko bo kaisa no sujug manjagai naikibika tai moharas no phai sapaiya bo paste hira kemajak hnanya aproko no moharas bokha bisingo munei sondeho angka je aprokno mohara saka hapino noro sikono romnani ବ୍ୟବস্থা khaidi jeskapni sikok tini sarigo anrom sopanya nangnai hninai dolburi rika tai kubi no mantri rok senapati rok sikok no boro muitu gunani nangkha
tai sikok no romoi tui phaikang no sikok soino go hira paikya Maharaj ang tinini narni saite hira khogima talangka aro paste hira tongmani bisingo ang saite talangai tai suda ang sasungya khognai Maharaj ani logi bote masa sikok tongo hne saka ani yago duita te masani yago duita tongmani iko hin duita hne bo rajani yago yapre irnani nangka duita hira tai apruke o mantri je saka obo belai salak sebo bo pastano hira talang thangka odre polke a mantri bono sanan naka bini logi tai sikok sab tong hangka aboni bumo sungdi bini para sungdi tam sungdi hninya o sikok no salakya tai o sikok saka naidi Maharaj o sikok na ang mia horos boba atum samalai mani tai ang bono kaham ka bisini mali ta si horo tamkhe rajbari khognani budir nele bono ruwo tai ang bo bakhin khogo tai ang bono tabok gatai sini mali hninyai o sikok saka tai aporka mantri jol jaka Maharaj nang bono jese bono kara dondoroi phasi re di hninyai dagi se tongkha tai apro Maharaj manaikha manainyai bo saka aporko bogo sika Maharaj je nadi o sikok ni logiwo sikok ke angsi hninyai bikrombo gosika tai raja duite hira bo kari oi ri rikha banu duite hira bagiri mani iko hmengai tai hinga saite hirangka ke tekaise hira borok mana klai apro keno o mantri kiri jaginya yakli brainya bobo kari oi rima rakha te apro ke raja mantri no dagiri khaje mantri no jelo sopnani bagai tai phasi rejangnani bagai tai aprko sikok no sakabo nungse aneo rajoni mantri ingsinai hninyai o sikok no raja mantri rei renani nangkha phajinghe khajanta hote bosong sungo kothoma khane tamo srungjangnai mankhangke obono sungje soito koktuimani bai imandar mani sung soitoni dongso kurui hini buni kuro khanamani hingke obono pholmano je sung jepropuno paji kok sewoi kubi kok sakangke kubuni phan tai kubuni phol sung jeske puno mananyo manai haidingke tahote bung tini baga hajaranong siteng phani kothoma tebo kaham kaham nanya musong hanrok like comment share tai subscribe bell icon khani tapok di tai norok jotono kaham tongbaji tini baga asmu siteng jotono no hambai tai khulumka